We have gathered here in Kokrajhar Law College uh, on behalf of Bodoland Law Students Organization and the Northeast Forum for International Solidarity, in collaboration with Kokrajhar Kokrajhar Law College Students Union. And the reason behind we have gathered here is that we are observing a candlelight vigil in the college campus, and the candlelight vigil is against the killings of 13 innocent people in Nagaland Mon districts by the army personnel. It is very sad and very condemnable issue and incident where 13 people in suspicion of insurgency or so-called terrorist, they have blindly ambushed and fired rounds and rounds of bullets and killed the 13 people brutally, which we believed as an act of barbarism. We, the students from Assam, Bodoland, we would like to extend solidarity towards the family of those deceased, and also towards the Naga people who are facing a hard time right now. Through this candlelight vigil, we also extend our solidarity and we protest such kind of incidents which happened in 4th of December. That is a very brutal incident, and we believe that it is a state-sponsored terrorism which is being which is a outcome of a draconian law in Northeast called Armed Forces Special Power Act, AFSPA. AFSPA is no more in any part of the country except the northeastern seven states and Kashmir, Jammu and Kashmir. Armed Forces Special Power Act is such a draconian law where innocent guy in suspicion can be shot dead by the armed personnel. Such kind of impunity is given to the army personnel. So such kind of army personnel who get AK-47 rifle, assault rifles from the tax money of the commoners, from the tax money of the common people, they are supposed to protect us, not to kill us. Why such kind of stepchild behavior with us, the Northeasterns? Recently in Assam also there was a fact encounter in suspicion of insurgency. There are small insurgency groups are there in Northeast, we believe, but why the common people are to be suffered? Why such kind of draconian law, which is considered as a outdated law by the United Nations organization, which is considered as an outdated law by UN, is still being imposed upon us? AFSPA, Armed Forces Special Power Act, Armed Forces Special Power Ordinance 1942 is being converted into Armed Forces Special Power Act 1958, and this act is imposed upon us. This law, draconian law, is imposed upon us. This law is in itself is illegal. It's illegal. So we demand that such kind of law should be repealed from the entire northeastern states, and also such kind of incident should not take place again. We want assurance from the government, and we want that if the government doesn't believe that they are not anti-people, anti-public people, anti-public parties, then they should repeal AFSPA immediately, and such kind of incidents should not take place. Also, we demand from the Nagaland government that proper investigation and a judicial inquiry should be probed by the state government. And also with this, we believe that Naga
brothers, our own Naga brothers are facing very hard time. Holebi fight koribo lagibo. Holebi fight koribo lagibo. Ami ase. We are there for you, Naga brothers from Assam. We are there hand in hand, shoulder to shoulder to stand against such kind of injustice. And we extend our solidarity towards all the Naga brothers who are fighting against such kind of injustice. Kokrajhar Law College campusआव जोङो बेवहाय कैन्डेल लाइट भिजिलनि थाखाय जोङो गेदार जाफैदों। जोंजों लोगोसे दङ बड'लेण्ड ल' स्टुडेन्टस अर्गेनाइजेसन, नर्थ इस्ट फराम फर इन्टारनेशनेल सलिडारिटी आरो लोगोसे जोंजों दङ जोंनि क'क्राझार ल' कलेजनि स्टुडेन्टस इउनियन मेम्बार्सफोर। दा जोङो बेवहाय कैन्डेल लाइट भिजिल खालामफैनायनि खारना जाहैबाय जे 4 डिसेम्बराव नागालेण्डआव मन डिस्ट्रिक्टआव जेराव 13 जन व्यक्तिफोरखौ एकदम बारबुथाजों बुथारनाय जादों। एम्बुश खालामनानै बिसोरखौ सासपिशन खालामनानै बिसोरखौ सन्देहनि नामाव बिसोरखौ गावथारनाय जादों। बिसोरो कल माइनार्स लेबारारसोमोन। खयला खादानाव बिसोरो खयला जावहैग्रा लेबारसोमोन। गरिब फेमिलिनि दुखुथिया फेमिलिनिमोन बिसोरो। बिसिनि मावनानै फैनायाव बिस्रा मोनसे आसा दङमोन जे फेमिलिखौ लोगो मोनहैगोन, फेमिलिफोरजों ओंखाम जाहैगोन मोनायाव। दा बिसोरखौ अयनाय रुबै बिदि सैमा अमा बायदि गावथारनाया, आर्मिफोर इन्डियान आर्मिफोर गावथारनाया मोनसे बिराद गिदिर अयनाय जादों। आरो जोङो बेखौनो बिलिभ खालामो जे दिनै मानि थाखाय बेफोरबायदि जाथाय जादों जोंनि नर्थ इस्टआव। मानो होनबा जोंनि नर्थ इस्टआव आसामावल' नङा, नागालेण्डआवल' नङा, अरुणाचलाव नङा, मेघालयआव नङा, सब 7टा स्टेट्सआवनो आर्मड फर्सेस स्पेशल पावार एक्ट होननाय बायदि मोनसे ड्राकनियान ल' दङ। जे ल'आ गावनो गाव मोनसे इलिगेल ल'खा। बेखौ इउनाइटेड नेशनाबो इलिगेलसो होननानै डिक्लेयार खालामखाबाय। बे मोनसे आउटडेटेड ल'सो होननानै डिक्लेयार खालामखाबाय। थेवब्लाबो इन्डियान गभर्नमेन्टआ, भारत सरकारा मानि थाखाय जों 7टा स्टेटआव मानो जोंखौ बे ल'खौ थफिनानै होदों जोंनि खर'आव मानो रुजुन होनानै दोनदों जोंखौ? बे ल'नि थाखाय मानि थाखाय जोङो दिनै पाब्लिकफ्रा साफार जागासिनो? बे ल'नि आन्डाराव आर्मिफ्रा जुदि सन्देह खालामनानै सासे गथ'खौ गावोबा, सासे सिख्लाखौ रेप खालामोबा बेहा इम्पिउनिटि थायो, बेहा इमिउन सिस्टेम थायो, इमिउन थायो। दा बेफोरबायदि ल'आ आर्मिफ्रा जोंखौ प्रटेक्ट खालामनो थाखायसो, जों नागरिकखौ जोंखौ सुरक्षा होनो थाखायसो, जोंखौ रैखाथि होनो थाखायसो। जोंखौ मानि थाखाय दिनै सैमा अमा बायदि बुथारगासिनो? दा बेफोरबायदिया जुदि समाजाव आर्मड फर्सेस स्पेशल पावार एक्ट बायदि ल' थायोबा, दिनै पान्जाबाव दङ मेला इन्सारजेन्सि ग्रुप, खालिस्तानिस दङ, ओरै साउथ इन्डियाआवबो दङ, छत्तीसगढ़फ्रावनो दङ, झारखन्डआवबो दङ, नक्सालाइट्सफोर दं। बिसिनाव मानो आर्मड फर्सेस स्पेशल पावार एक्ट गैया? जोंनियावल' मानो 7टा स्टेटआवल' मानो थाखाय आफ्सपाखौ इम्प'ज खालामनानै होखो? दा बेफोरबायदि बिमा गदाय बेबहार खालामनाया भारत सोरखारना बे मोजां जायाखै। जों बेखौनो डिमान्ड खालामो जे नागालेण्डआव जे जाथाय जादों बिनि थाखाय जुडिशियेल इनकुवायरि मोनसे जानांगौ आरो तदन्त जानांगौ। बेवहाय जाय जाय इनभल्भ दंमोन, सोरनि आखाइ दंमोन बेयाव, बेखौ गोख्रैनो सास्ति होनांगौ आरो आर्मड फर्सेस स्पेशल पावार एक्टखौ 7टा स्टेट्सनिफ्रायनो रिपिल खालामनांगौ। बेखौ आङो दिनै डिमान्ड खालामो। मोनसे गोजोनथाव खौरां। गोजोननि नोगोर क'क्राझाराव थानाय बाजार इन्डिया आरो एमआरएम हस्पिटाल साखाथियाव बड'लेण्ड थेरापिस्ट सेन्टाराव थुब्ला ब्रह्मआ गुबुन गुबुन रोखोमनि सानाय सुनाय गोनां सुबुंफोरनि थाखाय फाहामथाय होनाय जायो। जेरै जान्जि सानाय, हान्थु सानाय, गोदोना सानाय, आदै सानाय, आफादावदै सानाय, जानजि जरा सानाय, खर' सानाय, सिनस्रि जरा सानाय, बैफोरबायदि सुबुंफोरनि सानायफोरखौ फाहामथाय होबोगासिनो दं। सोरबाफोर बे बेरामाव गोग्लैनाय सुबुंफोरा बे खाबुखौ लानो हागोन। गोबां मिन्थिनो थाखाय नैबे जानबुं नङाव फन खालाम 9974030738।